本日は南アフリカ共和国のプレトリア大学からラダ・ティルバッセン先生をお迎えして、講演を始めます。今回ティルバッセン先生は日本学術振興会の特別、外国人招聘研究者短期として、京都大学、に来日され、3週間にわたって日本で研究活動を行っております。ティルバッセン先生はこの9月に南アフリカのプレトリア大学に移籍されましたが、それまではモーリシャス島のモーリシャス共和国の教育研究所で長らく研究教育活動を行ってきました。ティルバッセン先生の研究領域は社会言語学や言語政策などを中心としたもので、特にインド洋での島嶼地区における言語状況、教育状況に関する研究では第一人者であると言えます。で、本日はその中でもモーリシャスの言語状況の問題についてお話を伺いたいと思います。モーリシャスというとまだ日本人にはあまり馴染みのないところだと思いますけれども、その地理的関係なども含めてですね、お話をいただきたいと思います。ではティルバ先生、よろしくお願いします。Vas-y. Bien. Merci beaucoup. Bon, je vais parler en français, je ne peux pas parler en japonais. 今日はフランス語でお話しさせていただきます。日本語はできませんので。Voilà, donc je m'appelle Rada Tirvassen. Je suis mauricien et je travaille à l'Université de Pretoria en Afrique du Sud. 私はラダ・ティルバッセンと申します。私はモーリシャス人で、南アフリカ共和国のプレトリア大学に勤めております。Je voudrais d'abord remercier le professeur Nishiyama pour l'occasion qu'il m'a donnée de venir ici à Kyoto. Je suis arrivé ici la semaine dernière. 本日は今回は京都大学にお招きいただきまして誠にありがとうございます。Et je découvre donc un pays que je connais à travers vos produits, notamment les voitures qu'on importe de Maurice. 私は先週日本にやってきたわけですけれども、私はこの皆様方のこの国については特に製品、とりわけ自動車を通じてこの国のことはよく知っておりました。On a aussi importé beaucoup de produits électroniques, mais maintenant ils sont de plus en plus remplacés par les produits chinois. またこれまでモーリシャスでは多く日本の電化製品を輸入しておりましたけれども、近年では次第にそれが中国製品に取って代わられております。Bon, mais on regrette quand même que, parce que c'est des produits de très bonne qualité. Autrement, je suis assez frappé par un certain nombre de choses dont j'ai parlé au Japon. Premièrement, l'hospitalité japonaise. 私はモーリシャスでの電化製品の輸入がですね、次第に中国製品に変わったということはちょっと残念に思ってますけど、というのも、日本の製品は非常に高品質だったもので、それはともかくとして私はここに来てからですね、非常に感激していることがいくつかありまして、それはまず第一は日本人の艦隊ということについてあります。Deuxièmement, je trouve que c'est un pays qui entre dans la modernité, notamment dans la technologie, mais en conservant les traditions, et je trouve ça magnifique. また第二点としては、この日本という国は近代化の中に入っていながらも伝統というものを強く守っている点に大変に感心いたしました。Bien, j'en viens donc à ma conférence. それでは講演の方を始めたいと思います。Alors, depuis quelques années, je suis impliqué dans une réflexion sur ce que ça veut dire faire de la sociolinguistique. 私はここ数年来、この社会言語学を行うということは一体何なのかということを考えるようになりました。J'ai fait de la sociolinguistique pendant une vingtaine d'années. これまでおよそほぼ20年間社会言語学について研究を進めてまいりました。J'ai publié un certain nombre de livres à Paris. そして何冊かの本をフランスで刊行してまいりました。Mais dans mon dernier livre, je reviens sur
30 années de sociolinguistique à Maurice et dans les îles de l'océan Indien de manière générale. そして、最近の近間ではこの30年間の研究を、モーリシャス並びに、インド洋諸島でに関する、ここ30年間の研究を、まとめてまいりました。Ce sont ces réflexions que je vais vous livrer dans ce texte, dans cette présentation que je vais faire. で、今回、皆さんにお話しするのは、この30年間の、考察から、得られたことをお話ししたいと思います。Quel est le point de départ de ma réflexion? 私のこの、考察の出発点とは一体どのようなものであったでしょうか。Je considère que faire de la recherche, c'est-à-dire produire des connaissances, implique des responsabilités. 私の思うところでは、研究を行うこと、これは何らかの、責任を伴う行為だと思います。On offre une certaine manière de voir le monde à nos citoyens. 我々はこの研究によって、世界に関する何らかの見方を、市民に、提供するわけです。Et c'est une lourde responsabilité que l'on a. で、それこそが非常に重い重要な責任であると言えます。Avant de produire des connaissances, ce qu'il faut faire, c'est de se demander quelles connaissances on produit à partir de quel type d'outils théoriques. そこでこの知識を生み出す前にどのような知識を生産するのか、どのような方法によってどのような理論によって生産するのかをあらかじめ考えることが必要だと思います。Alors, je vais faire une petite digression. Je viens de lire un texte de M. Nishiyama. で、ちょっとVas-y. ちょっとここで脱線します。Et dans ce texte, en fait, il interroge le rapport entre les connaissances que produisent un certain nombre de chercheurs et leur profil social. ティルバッセン先生は先日私の書いたテキスト、論文をちょっと読んでいただいたんですけども、私その論文の中ではある知識というものと、それからそれを生み出す、学者研究者のプロファイルとの関係について論じておりました。Au-delà de ce qu'il dit, ce qu'il y a d'intéressant, c'est que en fait, le sens que l'on produit, la connaissance que l'on produit, n'est jamais complètement déconnecté de ce qu'on est véritablement. そこでの内容というものもさることながら、我々が作り出すことの意味ですね、研究者が作り出す、研究成果の意味というものは、その研究者の置かれた、状況というものから完全に切り離されていないということです。Et donc, on est partie prenante de ce qu'on produit comme connaissance. したがって、我々は自分たちが作り上げている、生産物そのものの一部になっているということです。Je considère donc que le scientifique ne peut pas faire comme si ce qu'il produit, c'est de la connaissance transparente, objective. したがってその学者というもの、研究者というものは自分たちの作り上げている知識というものが、生産している知識が完全に透明なもので、また完全に客観的なものだと主張することはできないと考えます。Et donc, c'est pour cela qu'il est important d'interroger soi-même ce qu'il fait lorsqu'il fait de la recherche scientifique. そういう意味で、この学問的な研究を行う上では、自分の行っていることは何なのか、というか自分とは何なのかということを問いただすことが重要であると考えます。Je vais prendre donc un exemple concret, les travaux de recherche scientifique qu'on a fait sur Maurice pour expliquer mon point de vue. そこで私は、私の視点を皆様にお話しするために、このモーリシャスという、事例を取り上げていようと思います。Alors,
D'abord, Maurice est une île plurilingue. まずモーリシャス島というのは複言語状態の島であります。 Donc, comme vous le voyez en fait sur le PowerPoint qui a été présenté par Mademoiselle Mickey, qui était gentiment préparé par Mademoiselle Mickey, on associe 13 langues à 1 million de locuteurs à Maurice. 本日のパワーポイントは鎌本さんが作っていただいたもので非常によく分かりやすいものを作っていただいてありがたいと思いますけれども、このパワーポイントをご覧になれば分かりますようにモーリシャス島というのはインド洋にある小さな島でそこには約100万人の人口に対して13の言語があるという小さな島です。 Pour un sociolinguiste, quand il est confronté à une situation comme celle-là, il doit rendre lisible la situation. Il doit comprendre, il doit comprendre soi-même et il doit rendre lisible pour les autres. でこのような状況を前にして、社会言語学者はこの言語状況を人に第三者に説明しやすいようにすることができると思います。 Les sociolinguistes ont organisé les rapports entre les langues autour de ce qu'ils appellent des rapports inégalitaires entre des catégories de langues. そこでこの社会言語学者たちはこのような状況を説明する上でさまざまな言語カテゴリー、不平等な関係にある言語カテゴリーという概念を取り上げました。 Vous savez, il y a beaucoup de langues et donc pour essayer de comprendre, on les met dans des catégories, dans des paquets. でこのように、モリシャスにはたくさんの言語があるのでそこでこの社会言語学者たちはそれをカテゴリー別の、に分類していったわけです。 Alors, par exemple, une catégorie qu'on a constituée, c'est la catégorie des langues européennes. 例えば一つのカテゴリーとして、社会言語学者が作っていったものはヨーロッパ系言語です。 Et dans cette catégorie, il y a l'anglais et le français. でその中には英語とヨーロッパ系言語の中には英語とフランス語が含まれます。 Une deuxième catégorie, c'est ce qu'on appelle les langues populaires. そして第2のカテゴリーの中には大衆言語がと呼ばれるものです。 Il y a deux langues populaires à Maurice, le créole, qui est associé, qui est né du français, et le bhojpuri, qui est une langue qui est importée en quelque sorte d'une région de l'Inde qui s'appelle le Bihar, et donc cette deuxième langue, ça s'appelle le Bhojpuri. そしてこの第2番目の大衆言語と呼ばれるものの中にはフランス語から派生していったクレオル語がありますし、またもう一つにはインドのビハール地方からやってきたボジプリ語というものが入ります。 Oui, c'est ça, c'est le Bhojpuri. Très bien. J'ai compris, vous voyez, je commence à comprendre le japonais. Et donc, on considère qu'il y a également une troisième catégorie de langues, ce sont les langues asiatiques standardisées. そしてこの第3番目のカテゴリーというのは標準化されたアジア系言語であります。 Alors, dans cette catégorie de langues asiatiques, on a l'hindi, le tamoul, le telugu, le marathi, et également on a les langues chinoises, le cantonais, le hakka et ce qu'on appelle le mandarin, le putonghua. アジア系の言語の中にはヒンディー語とかタムール語とかマラティ語とか中国語、広東語、それからハッカ語、それからマンダラン、中国漢話などなどが含まれます。 Et donc, on considère qu'il existe ce qu'on appelle des rapports inégalitaires entre les catégories de langues. そしてこのような中にはいわゆる不平等な関係と呼ばれるものが認められると言われています。 Comment est-ce que le sociolinguiste fait pour établir ces rapports inégalitaires? それではこの社会言語学者たちはどのようにしてこの不平等的な関係というものを生み出して作り上げていったでしょうか。 Il utilise ces outils conceptuels et dans ce cas-ci, il utilise l'outil conceptuel qu'on appelle la diglossie.
そこでこの社会言語学者はこのような状況を記述するために、概念ってある、概念を使うんですけれども、それがダイグロシアと呼ばれる概念を使います。Est-ce qu'ils sont assez au courant de la notion de diglossie? Peut-être un petit mot. Je peux dire un mot. Ok. Alors, le terme de diglossie, la notion de diglossie, vient des travaux d'un sociolinguiste américain qui s'appelle Ferguson. このダイグロシアという概念は、アメリカの社会言語学者のファーガソンという学者によって作られたものです。Ferguson avait au départ identifié des pays où il existe 2 ou plusieurs langues. このファーガソンは、ある国でですね、2言語以上の国をどのようなものかをまず考えました。 Et quand il y a 2 ou plusieurs langues, en général, une langue occupe ce qu'on appelle la sphère haute des communications. この2つ以上の言語がある場合には、その中での1つの言語はコミュニケーションの高いバリエーションと呼ばれます。 Et une langue occupe la sphère basse des communications. そしてまた別の言語はコミュニケーションの中でも下位にあるものと呼ばれます。 Par exemple, la langue qui occupe la sphère haute, c'est la langue de l'administration, la langue de l'école. 例えばこの高位にある言語とは行政で使われていたり学校教育で使われている言語であります。 Et la langue qui occupe la sphère basse, c'est la langue du marché, par exemple. で、例えばこの下位にある言語とは例えば市場で使われるような言語のことです。 D'accord? Et donc, la diglossie est le terme qui désigne le rapport inégalitaire entre les langues, la hiérarchie des langues. つまりこのダイグロシアというのは言語のハイラルキー、階層性を示すための概念であります。 Dans le cas mauricien, on peut parler d'un rapport diglossique entre le créole et le français ou l'anglais. そこでこのモーリシャスのダイグロシア状況について考えますと、クレオールとフランス語あるいは英語との間にダイグロシア状況が認められる。 Ou bien on peut parler d'un rapport inégalitaire entre la catégorie des langues populaires et la catégorie des langues européennes. またあるいはこのヨーロッパ系言語と大衆言語のカテゴリーの間にもまたこのダイグロシア関係が認められるわけです。 Tu peux leur demander si c'est clair? 皆さん分かりますか？何か質問とか大丈夫ですか？ Oui? Ok. Donc, pendant 30 ans, les sociolinguistes ont présenté Maurice comme une île plurilingue avec des diglossies entre des langues ou des catégories de langues. そこでここ30年間というものを社会言語学者たちはモーリシャス島を複言語状態にある島として複数言語間でダイグロシア複数言語間がダイグロシアにあるあるいは複数の言語カテゴリー間がダイグロシアにあるそのような状況にあるとして紹介してきました。 Pour nuancer cette première présentation, les sociolinguistes ont eu recours à la notion d'écologie des langues. そこでまず最初にこのような紹介をですね、記述に少しニュアンスを持たせるために社会言語学者たちは生態系という概念を導入し始めました。 Pourquoi ils ont eu besoin d'avoir recours à la notion d'écologie des langues? そこでなぜこの社会言語者たちは言語の生態系という概念を持ち出してきたのでしょうか。 Parce qu'ils considèrent que la notion de diglossie est insuffisante, inadéquate. というのもこのダイグロシアという概念はそれだけでは不十分であってまたモーリシャスの言語状況を記述するのに適さないと考えたからです。 Et donc, ils ont eu recours à la notion d'écologie des langues pour pouvoir rendre compte des phénomènes de représentation.
そこでこの社会言語学者たちは言語の生態系という概念を援用してこの表彰を塗り替えようと試みたわけです。Je vais définir le terme de représentation. ここでその表彰という概念について定義しておきたいと思います。Dans toutes les sociétés, quand il y a, et dans toutes les sociétés, les langues sont caractérisées par ce qu'on appelle des phénomènes de variation. どのような社会においても言語というものはいわゆる編集という概念によって規定することができます。C'est-à-dire, tout le monde ne parle pas une langue exactement de la même manière. というのも、皆さんが全ての人が、全く同じ言語を話すわけではないということです。Tout le monde ne donne pas les mêmes significations aux langues ou aux différentes manières de s'exprimer dans une langue. 誰もが皆言語に対して同じ意味作用を持たせるわけでもないですし、また同じ表彰同じ意味を与えるわけで表現の仕方同じような表現の仕方をするわけではありません。Depuis les années 1960, un certain nombre de travaux ont été conduits par des sociopsychologues. この60年代から1960年代以降ですね、社会心理学者が研究を進めてまいりました。Et ces travaux montrent en fait que les significations que les hommes dans une société associent à une langue ou à des variations dans une langue constituent ce qu'on peut appeler un savoir social partagé. そこで、この、社会言語学者たちによればその社会の中でのその言語あるいは言語編集の意味作用を考えてみると人々はある社会的に共有された知を共有しているということが分かりました。Ces significations, c'est-à-dire ce savoir social partagé par la population, on appelle ça les représentations sociales. で、このような、社会的に共有された知というものが人々によって、社会的に共有された知を社会的表彰と呼ぶわけです。Les représentations sociales sont donc des significations que l'on associe à des langues ou à des manières de s'exprimer dans une langue. つまりこの社会的表彰というものは、ある言語やあるいはある言語の表現の仕方に対して、対する意味を表しています。Très bien. Je résume ce que j'ai dit jusqu'à présent. で、とりあえずここまでのお話をもう一度簡単にまとめてみたいと思います。1. Maurice est un pays plurilingue avec 13 langues associées à 1 million d'habitants. まず第一にモリシャスは複言語状態の国であって、約100万人の話者に対して13の言語があるということ。Les langues sont organisées en catégories. そしてそこでの言語はいくつかのカテゴリーに分かれているということ。On établit des rapports inégalitaires entre les catégories ou les langues. そしてその複数のカテゴリーの間あるいは複数の言語の間には不平等的な関係が認められるということです。Et pour nuancer ces informations, on a recours au phénomène de représentation. そしてこのような現象に少しニュアンスを持たせるために表彰という概念を導入してきたということです。Un deuxième aspect de la description des langues à Maurice concerne ce qu'on appelle les pratiques langagières. 次に、第二に、モリシャスの言語状況を記述するにあたって、取り上げたい概念というのは、言語実践という考え方であります。Un autre terme pour pratiques langagières, ce sont les usages concernant les langues. これは言語実践というここで私が呼んでいるのは
言語の使用のことを指しています。Nous sommes à Maurice dans une société de contact de langue. De contact de langue. このモーリシャスというのモーリシャスにおいては、モーリシャスは言語接触が行われている、土地であります。Les langues cohabitent, il y a donc des contacts entre elles. 言語が複数の言語が共存しておりまして、その言語は言語接触が行われております。Et donc, on a besoin d'outils pour comprendre et décrire les différents types de contacts qui existent entre les langues. そこでこの言語接触を理解し、把握するために何らかの道具が必要になるわけです。Par exemple, ces outils s'appellent l'emprunt, l'interférence, le code switching. そこで例えばその道具というのは例えば借用であったりコードスイッチングだったり干渉であったそのようなものです。De manière générale, le terme pour désigner tout ça est le terme de contact de langue. そして一般的にこれらの現象に関わるものというのは言語接触と言われるものです。Aujourd'hui, je ne vais pas parler du contact des langues. 本日はこの言語接触に関する問題は取り上げません。Je vais me limiter uniquement à la diglossie et aux questions identitaires. 本日はこのダイグロシアの問題とそれからアイデンティティの問題についてお話ししたいと思います。Mais il y a en ce moment, aux États-Unis notamment, et dans le monde anglo-saxon de manière générale, toute une série de recherches que l'on fait sur le multilinguisme. 本日近年アメリカまたさらには英語圏アングロサクソンの世界においてはこの多言語問題に関する研究というものが深められております。Donc, si vous vous intéressez aux pratiques des langues en contexte multilingue, il y a des travaux extrêmement intéressants qui se font en ce moment même. そこでもし皆さんがこの多言語状態の中でのその言語使用の言語実践の問題に関心があるとすれば非常に多くの研究が行われていることを行っていますのでぜひ参照してみてください。Juste pour une petite digression, on est en train aujourd'hui on a commencé à interroger la notion de langue. ちょっとまた脇道になりますけれども、今日でまた改めてその言語とは何かというものについて問い直しが行われています。Et en fait, une notion qui émerge en ce moment, en anglais, c'est la notion de translingualism. 英語で今回トランスリンガリズムという概念が現在問題になっています。Et qui montre que, en contexte plurilingue, les gens utilisent toutes les ressources qu'ils ont à leur disposition pour communiquer. でこの複言語状態にある場合では人々はあらゆるリソースを使ってコミュニケーションを行うということです。Bon, je ferme la parenthèse, mais c'était juste pour vous signaler quelque chose qui pourrait vous intéresser. ちょっとここでその脇道にそれの元に戻しますけども、ちょっとこれもしかしたら皆さんに関心がある問題かもしれないと思いました。Donc on change maintenant de diapo. で次の進みます。Et j'en arrive donc à la question de la diglossie, aux catégories de langues dont je parlais tout à l'heure là. それではここでそのダイグロシア並びにその言語カテゴリーの話に移りたいと思います。En sociolinguistique, toutes les réflexions sur les langues servent à expliquer des phénomènes de société. この社会言語学においては、あらゆる現象はその言語を説明するために用いられます。En fait, la sociolinguistique, c'est une science qui tente de comprendre la société, de manière générale, par le biais des langues. 概して一般的に申しますと、この社会言語学というものは、言語というものを通じて社会を理解しようとする学問だと理解していいかと思います。Donc, quand on a commencé à travailler sur les langues à Maurice, on a voulu utiliser
les langues comme moyen pour comprendre la société. そこでこの、モーリシャスの、島についてですね考えるようになった時にはこの、それを通じて、このモーリシャスの、言語を通じて、モーリシャス社会を理解しようと思ったわけです。Alors, qu'est-ce qu'on fait en général en sociolinguistique? On postule l'existence d'une corrélation entre des catégories sociales ou biologiques. 一般的にこの社会言語学では、社会の間のune corrélation entre des catégories sociales ou biologiques. 社会上のカテゴリーあるいは、生物学的な生物学上のカテゴリーの間の相関関係を考えようとしています。Et le comportement langagier ou les pratiques de la langue. それとそのような社会的あるいは生物学的カテゴリーと言語使用の行動との間の相関性を考えようとしています。Alors, ces catégories sociales, ça peut être la classe sociale, l'ethnie, le sexe ou l'âge. この場合のこの社会的カテゴリーっていうのは、社会集団であったり社会階級であったりエスニック民族であったり年齢であったり性別であったりします。Ces catégories sociales, on les emprunte à la biologie ou à la sociologie ou à l'anthropologie. でこのような社会的カテゴリーは社会学や人類学から援用するものであります。Et donc, si vous voulez, l'objectif est de constituer des groupes sociaux. ですので、この目的というのは、さまざまな社会的なカテゴリーを作り上げるということですね。Et ensuite, de donner du sens à ces catégories à partir du comportement langagier. そしてそれぞれの社会的なカテゴリーに対して、それぞれの集団のその言語使用によってどのような言語使用から見てどのような意味があるのかというのを与えていく、その意味を与えていくということです。Bon, alors, on va prendre un exemple. On va prendre l'exemple du créole mauricien. そこでこのモーリシャスのクレオール語を一つ例にとって考えてみたいと思います。Si on prend le créole, qu'est-ce qu'on fait? On essaye de donner un certain nombre de traits à la langue créole, de traits sémantiques, de signification à la langue créole. このクレオール語を例にとる場合ですと、この意味上の特徴を考えることが多いです。Alors, par exemple, on a donné à la langue créole une date, un lieu de naissance et une condition sociale de naissance. 例えばこのクレオールを例にとりますと、このクレオールという言語が生まれた場所、それから生まれた時代、それから社会的な条件というものが論じられます。On affirme que cette langue est née pendant la colonisation française. このクレオール語というものは、フランスの植民地時代に生まれた言語です。Que c'est une langue qui est née du contact entre le français et les langues des esclaves. そしてこのクレオール語はフランス語と奴隷の間の接触によって生まれた言語です。Et on a considéré que la langue créole est la langue des esclaves. そこでこのクレオール語は奴隷の言語だと考えられるようになったわけです。Et on considère donc que tous ceux qui ont comme langue maternelle le créole pendant cette période de l'histoire de Maurice, ce sont des esclaves. そこでこのモリシャスの歴史の中でこのクレオール語を母語にする人たちというのは皆奴隷だと考えられていました。Donc la langue créole renvoie à une partie de l'histoire de Maurice. そこでこのクレオール語というものは、モーリシャスという島の歴史に深く関わることになります。Mais la langue créole renvoie aussi aux souffrances d'une catégorie de la population. と同時にこのクレオール語は、ある社会的カテゴリー、つまり奴隷ですけれども、その奴隷の人たちの苦悩と結びついていることになります。Or, et je change de diapo maintenant. 次のスライドに行きます。La catégorisation des langues, c'est-à-dire le lieu de naissance, les conditions dans lesquelles elles naissent, sont des données qui sont complètement manipulables.
ところがこの言語のカテゴリー化やまた言語の出来上がってきた条件というものは完全に操作することができるようなデータなわけです。Je vais vous donner un exemple précis et concret. J'ai changé de diapo. でより具体的な問題から考えてみたいと思います。Dans les années 80, après les élections de 1982, この80年代ですね、つまりとりわけその82年の選挙の後になりますけれども、certains leaders politiques à Maurice affirmaient que les Indomauriciens avaient perdu le pouvoir. その中でその時代には何人かのオピニオンリーダーたちが権力がインド・モーリシャス人から奪われたと主張していました。On a ensuite associé cette perte de pouvoir des Indomauriciens avec la promotion de la langue créole. そこでこのような主張というものとクレオール語の推進というものが結びついていったのです。On considérait que le gouvernement d'alors avait une politique pro-occidentale. その当時の政権は西ヨーロッパあるいは西洋世界に近い西洋世界を支持している政権と考えられていました。Le créole était donc à ce moment-là associé au français. そこでこのクレオール語はフランス語と結びつくようになったんです。C'est-à-dire qu'à un moment de l'histoire, le créole, c'était de la souffrance par rapport au français. つまりこのある時代ではこのクレオール語というものはフランス語との関係で苦悩を表していたんですけれども、 Et dans ce schéma-là, le français, c'était la langue des colons, le créole, c'était la langue des esclaves. そのクレオール語が苦悩を表していた時代という中ではフランス語は入植者の言語であってクレオール語は奴隷の言語であると考えられていました。 Et dans les années 80, le français et le créole étaient tous les deux des langues pro-occidentales. ところがこの80年代になるとこのフランス語とまたクレオール語のいずれもが新西欧の言語とみなされていったのです。 Je reviens à la diapo précédente, au slide précédent, la catégorisation des langues, c'est-à-dire les significations qu'on attribue aux langues, les lieux de naissance, les conditions dans lesquelles les langues naissent sont des données qui sont complètement manipulables par la société. でさっきのスライドで見ましたようにこの言語のカテゴリー化というものや言語の生まれたところあるいはその条件というものは完全にこの操作人間が作り上げることが可能なものだと申し上げました。 En d'autres termes, les corrélations que la sociolinguistique a établies dans les années, au début des années 80 et même continué à établir, deviennent caduques. そこでこの80年代からそれ以降に生まれていったこの言語とカテゴリー化とそれから社会的なグループとの間の関係というものがCaduques, c'est-à-dire qu'ils sont neutralisés, ça perd de leur sens. その間の相関関係というものがだんだん次第に意味を失っていってしまったのです。 Okay. Donc à Maurice, comme dans tous les pays, je vais vous donner un deuxième exemple maintenant. Hein. 次に第2番目の例をお話したいと思います。 À Maurice, comme dans tous les pays plurilingues, pour rendre lisible un contexte complexe, on part à partir de la notion sociologique d'ordre social. 複言語状態にある国は他にも様々ありますけれども、モーリシャスのような複雑な複言語状態にある国を理解するため、社会を理解するためには社会秩序といった概念が必要ではないかと思います。 Les sociolinguistes partent de l'idée que dans toutes les sociétés du monde, il y a une organisation sociale. でこの社会言語学者によれば世界のあらゆる国において必ずこのような社会秩序組織化というものが行われていると言います。 Et donc, on considère que la langue peut permettre de comprendre le mode d'organisation sociale d'une communauté humaine. そこでこの言語というものがその社会化、そのある社会の中での社会秩序というものを理解するものに
になるだろうということを考えたんです。Je vais donner un exemple qui n'est pas dans le slide. で、そこでこのスライドにはないんですけど、ちょっとまた別の例を取り上げます。Si je prends la société française, la France, で、次にじゃあ一つの例としてフランス社会を取り上げて考えてみたいと思います。on va dire que l'élite en France parle une langue standardisée. まあ、例えばフランスの、エリートというものは一つの標準化されたフランス語を話すとこう考えしましょう。Que les classes ouvrières parlent une langue populaire. そしてまた一方では労働者階級は大衆的なフランス語を話すとします。Que les enfants des immigrés parlent les langues des immigrés. また移民の子供はまた移民の言語を話すとします。Donc, en gros, il y a une organisation sociale et la langue permet de photographier cette organisation sociale. というとこのように社会の中が何らかの形で組織化されているわけですので、この言語を通じてその社会をいわば映し出すことができるわけです。C'est clair? よろしいでしょうか。分かりますか。言語が社会を映し出すというのはね。Une notion que les sociolinguistes utilisent pour rendre compte de l'organisation sociale est la notion de répartition fonctionnelle entre les langues. で、また社会言語学者がこの社会秩序という概念を説明するために言語の機能的分布、機能的配置という考え方を取り上げます。Ça veut dire que dans une société plurilingue, pour comprendre l'organisation sociale, on regarde qui parle quelle langue où. つまり、複言語状態の社会においては誰がどの言語をどのような場で話すのかということが考えなければなりません。誰がどの言語をどのような場で話すのかということですね。OK? Bon. Alors, le problème avec la répartition fonctionnelle des langues, c'est qu'elle donne des informations à caractère synchronique. で、この言語の機能的分布という考え方、このような考え方の問題点というのは、言語を共時的、つまり同じ一つの時間の軸の中、一つの今発生している中でだけ見るという、そういう観点があるわけです。共時的ですね。Est-ce que le terme de synchronie, il faut l'expliquer? Un peu. Je vais expliquer. En fait, le terme de synchronie vient d'une opposition entre la diachronie et la synchronie. で、今申し上げたそのサンクロニックと共時的というのは通時的という概念とペアになっている概念ですね。La synchronie, c'est une photographie d'un espace à un moment donné. この共時的と言われるものはいわばある空間を写真に撮るようなものなんですね。Alors que la diachronie, c'est l'évolution historique. それに対してこの通時的というのはいわば歴史的な変化を追っているというものです。La synchronie, ça ne veut pas dire la situation contemporaine. On peut prendre au XIXe siècle une période et on fait une analyse synchronique de la période. この通時的、共時的というのは特にその現代だけに限られたものではなく、例えばある19世紀とかのその時代を映し出すということもあるわけですね。Ce qu'il faut comprendre, c'est que la diachronie, c'est l'évolution et la synchronie, c'est un moment donné dans l'histoire d'une société. つまり、この共時的、通時的というものがいわば歴史的な変化とか進展を対応するに対して、共時的と言われるものは、ある空間のある一瞬を捉えているというふうな考え方です。Cette opposition entre la synchronie et la diachronie émerge des travaux du linguiste Ferdinand de Saussure. この、共時的と通時的という対立は、言語学者のソシュールが生み出したものです。Et aujourd'hui, les linguistes considèrent que c'est une opposition qui est complètement artificielle. で、今日ではこのような対立、言語学者はこのような対立が完全に人為的なものであると考えています。人間が作り出したものだということですね。Je change de slide. 次のスライドに移ります。Dans les sociétés de l'océan Indien,
l'opposition synchronie-diachronie devient encore plus contestable. で、この広くインド洋の問題を、インド洋の、初頭の社会を扱う場合にですね、この教授的、通じ的といった対立というのは、さらに問題になってくると。このような観点から考えることは非常に問題になってくる。Je vais prendre deux exemples qui ne sont pas dans les slides. で、またこのスライドの中にはちょっと書いてないことを、追加してお話したいと思います。Le premier exemple, c'est l'île Maurice. で、一つの例としてはモーリシャス島の話です。Maurice est en fait, l'histoire de Maurice plutôt commence en 1723 quand les Français s'installent à Maurice. モーリシャスの歴史というものは1725年にフランス人がやってきた時から始まります。Avant ça, il n'y a pas d'habitants sur l'île. というのも、それ以前にはこの島は無人の島だったからです。Donc c'est une population qui a une histoire extrêmement récente. という意味で、この島は非常に短い歴史、近年の歴史しか持っていない島です。La population mauricienne aujourd'hui a probablement conservé de l'histoire un certain nombre d'événements majeurs. で、今日のモーリシャスの人々は重要な歴史の記憶というものをいくつか持っていると思います。Un premier événement, c'est l'esclavage. まず一つは重要な歴史というのは奴隷の歴史ですね。Ensuite, c'est l'indépendance. Indépendance. それから第2番目の重要な歴史というのは独立です。Et les Mauriciens vivent probablement et ont conscience de ce qui s'est passé pendant ces 2 ou 3 siècles. そしてモーリシャス人はこの200-300年間の間の歴史というものをよく記憶に留めているわけです。Et donc, tout ce qui se fait aujourd'hui a un rapport immédiat avec tout ce qui a eu lieu dans le passé. したがって今日行われていることがこれまでの過去で行われていることと深い関係があるとモーリシャス人は考えるわけです。Et donc, faire une étude uniquement synchronique, c'est-à-dire découper l'histoire, est totalement artificielle. したがってこの教授的な研究、すなわち歴史を完全に切り離してしまう研究というものは非常に人為的なものだと言えます。Deuxième exemple, l'Afrique du Sud. 第2番目の例というのは、南アフリカの例を取り上げてみたいと思います。L'Afrique du Sud a été envahie par les Britanniques. 皆さんもご存知のように、南アフリカはイギリス人によって侵略されたところでありました。La colonisation britannique a ensuite légué le pays aux Sud-Africains. Donc les Sud-Africains ont obtenu leur indépendance. で、その後このイギリス人の植民地経営が、南アフリカ人に、残されていって任されていって、南アフリカ人はいわば独立したことになります、ね。Et après l'indépendance, il y a eu l'apartheid. ところがこの独立以降にアパルテイトが導入されるわけですね。Vous savez ce que c'est que l'apartheid? 皆さんアパルテイトというのはどのようなものだったかご存知でしょうか。Et donc, après l'apartheid, il y a eu donc en 1994 la libération de l'apartheid. そして、このアパルテイトは1994年に廃止されました。Avec Nelson Mandela. ネルソン・マンデラとともにですね、ネルソン・マンデラが解放されてアパルトヘイトが廃止されたことは皆さんご存知だと思います。Et aujourd'hui, on a l'impression que dans la tête de tous les Sud-Africains, ces grands événements sont là. 今日の多くの南アフリカの人々にとって重要な出来事というのはそこに今のような事件にあったわけです。Quelque part, moi je ne connais pas suffisamment le Japon, mais j'imagine que chez vous aussi, dans la tête de tous les Japonais, il y a sans doute un certain nombre de grands événements majeurs qui ont marqué la vie du Japon. 私は日本のことはよく分かりませんけども、おそらく日本人の皆様の中にも日本の歴史の重要な出来事というものが日本人に強く影響を与えているんじゃないかと思います。Et donc, si vous voulez, cette approche synchronique qui consiste à découper
l'histoire d'un pays est complètement artificielle. 話に戻りますけれども、このようにこの歴史を完全にこう切り離した教授的な視点というものは完全に、人為的なものだということがわかるかと思います。Et elle est encore plus artificielle pour un pays dont l'histoire ne commence qu'au XVIIIe siècle. それはとりわけ18世紀になってようやく歴史が始まった国にとってはなおのこと教授的な見方というものは、人為的なものだと言えると思います。Change de slide. はい、次のスライドに移ります。Donc, je reviens à la notion de répartition des fonctions entre les langues. そこで先ほども述べましたけども、言語の機能的分布ということにまた戻っていきたいと思います。Cette notion vient des travaux d'un sociolinguiste américain qui s'appelle Fishman. この言語の機能的分布というものはアメリカの社会言語学者のフィッシュマンによって作られたものです。Fishman avait identifié ce qu'il appelle des domaines de communication. このフィッシュマンはコミュニケーションの場面というものを特定しました。Par exemple, les communications formelles écrites, 例えばフォーマルな筆記の場面でのコミュニケーションとか、 les communications formelles orales, 例えばあるいはフォーマルな公的な口頭でのコミュニケーションの場面とか、 les communications informelles, あるいはインフォーマルなコミュニケーションの場面とか、 puis on identifie des locuteurs et on les organise en catégories sociales. そしてその次にその話者を特定してその話者を社会的カテゴリーによって分類していったのです。Par exemple, les hauts fonctionnaires, les petits fonctionnaires, la haute bourgeoisie, la petite bourgeoisie, la classe ouvrière. 例えば上級幹部公務員とか一般公務員とかブルジョワ階級とか、下級ブルジョワとかあるいは労働者などなどといった具合に社会的カテゴリーを分割していったわけです。Alors, là, on arrive à des choses un petit peu sérieuses. 次にもう少し真面目難しい話になっていきます。Dans l'étude sur la répartition fonctionnelle des langues dans les institutions, そこでその公的な機関での言語の機能的分布の話をいたします。le locuteur, l'humain individuel n'existe pas. そのようなこの、公的な機関の中での言語の、機能的分布に関わる研究では人間というものは考慮されていません。Ce sont des catégories qui existent. そこにあるのはそのもっぱらカテゴリー、分類のためのカテゴリーだけです。Et en fait, qu'est-ce qui se passe? À partir du moment où on opère sur des catégories, で、そこでどうなるかというと、このカテゴリーがもしなくなってしまうと、on est dans une sociolinguistique de la prévisibilité. そうすると、Prévisibilité. C'est-à-dire que la sociolinguistique n'arrive pas à accepter le fait que l'humain est créatif, que les communications sont dynamiques. そうすると、そのようになると社会言語学者はコミュニケーションが成り立たなくなってしまうというようなことを考えて、コミュニケーションが予想つかなくなるということを考えてしまいます。Pour la sociolinguistique, la sociolinguistique qui a été pratiquée depuis longtemps, この社会言語学というのは長い間実践されてきました。これまで。L'humain est un robot qui a emmagasiné des règles. その社会言語これまでに考えられてきた社会言語学からにすると人間というものは一種のロボットのようなものだと考えられてきました。Son rôle à lui consiste tout simplement à se comporter en fonction de ce qui est prévu. その役割というものは、すでに予期された、予定された行動を行うということが、ロボットである人間の役割だと考えられてきたのです。Or, les observations concrètes des humains montrent que les humains sont créatifs. ところが現実に、人間の行動をさまざま観察してみると、人間というものは創造的な存在であるということが分かります。Ils sont capables d'interpréter. つまり人間はさまざまなさまざまな現象を解釈することができます。De modifier leur comportement. またその振る舞いを変えるということもあります。D'ajuster.
そしてまたその自分の振る舞いを最適化するということもあります。de changer de stratégie, またその行動のストラテジーを変えるということもあります。 de changer d'identité. またさらにはその自分のアイデンティティを変えるということもあります。 Et donc, ça ne peut pas être prévu au départ. ところがこのようなものというのは最初には予定されていないようなものなわけです。 Et pour faire ça, il faudrait faire un autre type de sociolinguistique. でこれを考える上にもう一つ別のタイプの社会言語学を考える必要があるということです。 La sociolinguistique, celle qui travaille sur des catégories, la sociolinguistique, celle qui opère sur des catégories et sur des langues organisées, toutes faites, ne peut pas en fait prédire l'interprétation, la créativité. でこれまでその言語のカテゴリー化について考えてきたような社会言語学であれば、その人間は予期できないということは考えない、つまり人間の行動というのはあるというのは皆予想できるという前提で考えてきたものです。 Je vais vous donner un exemple. またもう一つ例を取り上げたいと思います。 En 2010, j'ai conduit des enquêtes sur les jeunes à Maurice. 2010年に私はモーリシャスで若者を対象としたアンケートを行いました。 J'ai pris deux groupes de jeunes qui ont, du point de vue social, exactement le même profil. で私は2つのグループを対象としたんですけども、その2つは社会的には全く同じようなカテゴリーのグループでした。 Ces deux groupes de jeunes se retrouvent dans exactement un même contexte discursif. そしてこの2つのグループが全く同じようなコミュニケーションの場面に置かれた時のことを調査しました。 Mais ces deux groupes ne gèrent pas du tout la situation sociolinguistique exactement de la même manière. ところがこの2つのグループは社会言語学から見て全く完全に同じような言語実践を行ったのではありません。 Pour comprendre ce qui explique le changement, il faut aller à l'interprétation que chaque personne fait de la situation. このような行動の変化を理解するためには、それぞれの人がどのような行動を起こったのかということを解釈しなければなりません。 Et donc ça n'est pas prévisible au départ. つまりそれは最初の時点では予期しえなかったことなのです。 La sociolinguistique qui opère à partir de catégories et de langues, elle prédit des choses qui ne se passent pas dans la réalité. で、社会言語学がこの言語のカテゴリーというものをここから考えるときにはその予期しえないようなことは考えていないのです。 Pour comprendre la manière dont les gens utilisent les langues, il faut comprendre le sens qu'ils donnent à une situation. ある言語に関わる振る舞い方を理解するにはそのような人々がそれぞれの状況にどのような意味を与えているかということをよく考える必要があります。 Ce sens qu'ils donnent à une situation, ce sens qu'ils donnent au contexte, ce sens qu'ils donnent à l'autre en face de qui ils se trouvent va déterminer leur identité. このある状況に意味を与えるというのはその置かれたコンテクストがどのようなものか、またその話し相手他者がどのようなものか、それによってその自らのアイデンティティが決まってくるというものです。 Et cette identité, elle va changer en fonction de la dynamique du contexte. でまたこのアイデンティティというものはその状況のダイナミックに力に応じて変化していくものでもあります。 Donc, dans ce cas-là, ça n'est pas prévisible. そうなってくるとこのような状況というものはあらかじめ予期することができないものだということが分かります。 Je change de slide. À l'issue donc de ce que je viens de vous dire, il y a un certain nombre de questions qu'il faut se poser. で今のようなこの社会言語学に対する批判を考えるといくつかの問題が提起されると思います。 Vous vous souvenez, au début de cette conférence, je vous avais dit qu'avant de commencer de faire de la recherche, il faut se demander quel type de sociolinguistique on veut pratiquer.
今日の講演の始めに申し上げましたけれども、その社会言語学的な研究調査を始める前には、自分がどのような社会言語学を構築したいのかということを考える必要があると申し上げました。Est-ce qu'on veut en fait opérer à partir d'une sociolinguistique qui découpe le monde, qui découpe la société, qui établit des catégories? 果たして自分がですね、この世界をいわば分割したり、あるいは社会を分割したりするような社会言語学を作っていきたいのか。Ou bien est-ce qu'on veut faire une sociolinguistique qui se dit nous on peut juste prévoir un certain nombre de choses, mais on ne peut jamais tout prévoir. あるいはまた、確かに何らかのことは予見していきたいと考えるけれども、全てを予見できるだけではないといった立場の社会言語学に立つのか。Deuxièmement, quel type de connaissances est-ce qu'on veut construire? で、第二としては、どのような種類の知識を作り上げていきたいのかを考える必要があると思います。Est-ce qu'on veut construire des connaissances liées à de grandes catégories? 例えば言語カテゴリーに結びつくような知識を作り上げていきたいのか。Je prends l'exemple de la diglossie. ダイグロシアの例をまたもう一度取り上げてみましょう。Le pouvoir discursif de la sociolinguistique, en fait, la diglossie, c'est aussi tout le pouvoir de la sociolinguistique. ダイグロシアあるいは社会言語学上の社会言語学から見た権力の問題を論じちょっと考えてみたいと思います。Lorsque les sociolinguistes utilisent le terme de diglossie, lorsqu'ils identifient les langues hautes et les langues basses, souvent ils culpabilisent les langues hautes. で、一般的にですね、ダイグロシアを論じたり、あるいは上位編集と下位編集というものを論ずるときに、意外して社会言語学者は上位編集をいわば非難するような方向に向かうことが多い。Par exemple, de nombreux militants des langues considèrent que la diglossie met le doigt, identifie un problème de société. 例えば、多くの論者たちはこのダイグロシアのIls mettent le doigt, ils identifient un problème de société. そのダイグロシアにその社会の問題があるということを指摘する論者がいます。Pendant très longtemps, à partir de la notion de diglossie, on a culpabilisé l'anglais et le français à Maurice. でこの長い間にわたってダイグロシアの名のもとにモーリシャスではフランス語と英語というものを非難してまいりました。Or, lorsque les parents ont besoin de choisir l'éducation de leurs enfants, ils investissent dans les langues qui assurent la réussite de leurs enfants. ところが、両親がですね、子どもの言語を習う、身につける言語を選ぶ場合には、子どもが将来それによって人生で生活で成功するような言語を選ぶことがしばしばあります。Les parents, ils ne sont pas du tout intéressés par la notion de la diglossie. つまり、この両親、親というものは、このダイグロシアの問題なんかには全く関心を払わないわけです。Ils sont intéressés dans la réussite de leurs enfants. 親が関心を持つのは、子どもが成功するかどうかということです。Ils veulent que leurs enfants acquièrent les outils de la réussite sociale. で、親は子どもが社会的成功を遂げるための言語を身につけたいというふうに考えるわけです。Vous voyez, on fait une sociolinguistique et notre sociolinguistique n'est pas du tout capable de comprendre l'interprétation des gens. ご覧の、このように社会言語学というものは人々の行動をですね、解釈することはこれでできないわけですね。La linguistique, en fait, la linguistique et la sociolinguistique qu'on a construite a découpé le monde en blocs. 言語学、とりわけ社会言語学というものはこの社会を複数の塊にですね、分割してしまいます。Dans le cas mauricien, le blanc s'oppose au noir.
例えばモーリシャスの例を取ると白人と黒人は対立していると。Le colonial s'oppose au postcolonial. あるいは植民地時代というものは独立ポストコロニアルの時代に対立していると。Comme s'il n'y a pas de postcolonial dans le colonial. Comme s'il n'y a pas de postcolonial dans le colonial. それはちょうどそのコロニア、植民地時代の中に、植民地時代の中にポストコロニアルの問題がなかったかのようにですね、考える傾向があると。Comme si sans postcolonial, dans le colonial, on pouvait accéder à l'indépendance. つまり植民地時代の中にポストコロニアルの問題がなければ独立に至らなかったということは考えないわけですね。Et comme si après la colonisation, après l'indépendance, toute la colonisation est partie, comme s'il n'y a pas de colonial dans le postcolonial. ちょうどそれでまた独立していこうというものはこの独立したポストコロニアル時代には全て植民地時代のものがもう遺産が取り除かれて植民地時代の中には一切植民地のものがなかったかのようにこう考えられている。Le monde est complexe. Dans le colonial, il y a du postcolonial. Dans le postcolonial, il y a du colonial. 非常に世界というものは複雑なもので植民地時代の中にもポストコロニアルなものがあればポストコロニアルなものの中にも植民地時代コロニアルなものも含まれているわけです。Parce que sans postcolonial dans le colonial, il n'y a pas d'indépendance. もしその植民地時代の中にポストコロニアルなものがなければ独立というものはなかったわけです。これ非常に重要だと思います。Vous comprenez ce que je vous dis? 皆さんこの理論考え方分かりますか？植民地時代の中にポストコロニアルなものの芽生えがなければ独立はなかったしまた現在のポストコロニアルな時代の中にはコロニアルなものが含まれているということですね。C'est clair? 完全にその分離された対立しているものではないということです。La sociolinguistique a opéré en bloc. ところがこの社会言語学というものは世界をいわば2つ対立する基軸として考えてしまう。Alors que le monde, il est complexe. ところがもう実際は世界というものはそれ以上に複雑なものなわけですね。Bon, alors donc je saute, je peux sauter ça parce que c'est un peu compliqué. En tout cas, ce qui se passe, c'est que j'en arrive à la conclusion. Après, je vous laisserai le temps de poser un certain nombre de questions. Vous comprenez que faire de la recherche sans se poser de questions est irresponsable. これで次第に最後の方になってきますけども、その問いかけをすることなく研究をするというのは責任を欠く行為だと思います。Parce que vous êtes en train de construire des connaissances. Ces connaissances, vous allez les donner à la population. 皆さんは人々がある知識を作り上げていくとき、それは人々にその知識を次に与える、広めていくということに関わっていくわけですね。La population n'a pas les moyens de se poser des questions sur les connaissances que vous leur donnez. でところがその人々というのはその与えられた知識に対する質問を行うことができないことです。Donc c'est à vous, vous-même, de commencer à interroger les connaissances avant de les donner à la population. そこで、皆さんは、研究者というものは、人々にその研究の知識を与える、提供する前に自らに問い直しをする必要があると思います。Et donc c'est pour ça que moi, depuis quelques années, je suis dans une activité d'interrogation de la sociolinguistique que je pratique. そこで私はここ数年来この自分の行ってきた社会言語学的な実態研究についての自問を行っているわけです。Il y a une notion aujourd'hui dans les sciences sociales qui renvoie à cette activité de réflexion critique sur nos pratiques scientifiques. Il y a une notion aujourd'hui dans les sciences sociales qui renvoie à cette interrogation de nos pratiques scientifiques. 今日ではこの社会科学の概念の中に自らを反省的な批判的反省という考え方が生まれてきました。Et cette notion, c'est la réflexivité. これがそのレフレクシビティ、内省と言われるものです。Et donc, c'était ça un petit peu ce que j'ai fait avec vous, c'était utiliser la réflexivité pour déconstruire les connaissances
que la sociolinguistique a donné au monde, en tout cas à Maurice, pendant 30 ans. で今日皆さんとにお話ししたい問題というのはまさにこの内政社会言語学に関する内政のという問題であって、この30年間、社会言語学者がモーリシャス島で行ってきた、この知識というものをいわば脱構築するために脱構築することでしたし、そのためにはこの内政ということがこの脱構築のいわば道具として有効だということですね。Voilà, je vous remercie pour votre attention. 皆さん本日はどうもありがとうございました。はい、それでは、質問を、あとまだ時間15分くらいありますので、皆さんの方から、質問やまたよくわからなかったことなどを聞いてください。Donc des questions? はい、どうぞ誰かいませんか。最初に質問するのはちょっと大変なんですけどね。はい。大ロシアという概念の限界についてすごくよく分かりました。本日のご講演でよく分かったと思いますが、先ほどまで社会心理学の中からその私がソシアルということで社会表彰という概念が出てきたという話を伺ったんですが、それは割とそんなに60年代からということでそんなに新しいことではないと思うんですが、それはその社会心理学的な手法は社会言語学の中にまだ取り入れられていないのでしょうか。結構入ってきているような気もするんですが、どうでしょうか。Donc, elle a bien compris la limite de la notion de diglossie. Et par ailleurs, donc, tu as évoqué la représentation sociale montée par la psychosociologie qui a été débutée dans les années 60. Et se demande si, comme la sociolinguistique est née sur la même période, donc on se demande si la sociolinguistique n'a pas intégré cette manière de réflexion empruntée de la psychosociale. Oui, c'est une très bonne question. En fait, ce qui s'est passé, c'est que la sociolinguistique a récupéré la notion de représentation sociale dans les années 90. で、非常にいい質問だと思うんですけど、実際のところその社会言語学はこの社会的表彰という社会心理学が生み出した概念を90年代になって取り入れるようになりました。Parce que pendant 20 ans, 25 ans, la sociolinguistique s'est contentée de décrire les langues du point de vue de la répartition fonctionnelle. というのもこの社会言語学は20年間25年間の間主に言語の機能的配置という観点から言語を記述することに明け暮れてきたわけです。La sociolinguistique a décrit les usages des langues. つまりその間はですね、この社会言語学は言語の使用について記述することに関わってきたわけです。Il y a eu quelques tentatives pour travailler sur ce qu'on appelle les attitudes. 確かにいくつかの試みは行われてきました。そして特にその話者の態度についての研究というものも多少は行われてきました。Ces tentatives, en fait, se trouvent dans les travaux du sociolinguiste américain William Leboeuf. そしてとりわけこの、態度に関する研究というものはアメリカの社会言語学者のロボフによって進められたものですね。Lorsque Leboeuf va faire des enquêtes dans les grands magasins de New York pour essayer de comprendre l'attitude de la petite bourgeoisie par rapport au phonème R. で、このラボフはニューヨークのデパートでですね、プティブルジョワの態度を観察してエーフテルの識別の問題を考えたわけです。Leboeuf aboutit à une notion qu'il appelle l'insécurité linguistique. そこでこのラボフは言語不安という概念を提唱するに至りました。Or, cette notion n'est pas bien théorisée par Leboeuf. ところがこの概念はラボフによってあまり明確には定義づけられていません。Et votre question est intéressante parce que ce que Leboeuf fait, il fait exactement ce que je vous ai dit qu'il ne faut pas faire.
で、この大山さんの質問は非常に興味深いと思うのは、このまさにレボフは、先ほど私が述べたようなやってはいけないことをやってたわけですね。Lesboeuf identifie des locuteurs de la petite bourgeoisie américaineつまりこのレボフは、アメリカのプティブルジョワを、対象としてだけを対象として考えたわけです。et il conduit des enquêtes auprès de locuteurs de cette petite bourgeoisie. そしてこの、アメリカのプティブルジョワに対象としてその話者だけを調査していったんです。Et il arrive à la conclusion que la petite bourgeoisie américaine est insécurisée linguistiquement. そして最終的にはこのアメリカのプティブルジョワは言語不安を抱えているといった結論を導き出していったわけです。Il en fait toute une théorie. つまりある種の理論を作り上げていったことわけです。C'est une théorie complètement bidon. 全くこのような理論は、全く役に立たない。Parce que c'est faux de dire que tous les petits bourgeois sont insécurisés par rapport à la langue. というのもこの全てのアメリカのプティブルジョワジーが言語的不安を抱えているということはありえないからです。Tout dépend du contexte, de l'interprétation que l'on fait de la personne qui est en face de soi dans un contexte. というのも全てはこの、そのプティブルジョワがどのようなコンテクストに文脈にいるかそれを解釈することに関わってくるからです。Et donc, là où vous avez raison, c'est que s'il avait un autre outil comme la représentation sociale, il aurait pu en fait faire une autre interprétation, mais même ça aussi, ça n'aurait pas été suffisant. もし仮にレボフがこの他の概念ですね、例えば社会的表彰といった概念を使っていたらまた別の結果になっていたかもしれませんけど、ただそれだけでもまだそれだけで十分だとは言えないかもしれません。Est-ce que j'ai répondu à votre question? 今のでよろしいですか？はい、はい、他の質問ありますか？はい、どうぞ。日本では90年代から国語の研究が進んだんですが、日本の国語ですね。国語による支配の研究ですね。日本統治下の植民地、1895年から1945年に日本が公位の言語として日本語を植民地で普及させようとした。で、このことを解明した。このことはだから先生が先ほどおっしゃられた大ロシアのフレームと一致するかなと思うんですが、これは今日本では非常に日本語研究の中では主流の考え方で、そのことに対してそれによって実際に起こっていたアジアの国々での言語の発展のプロセス、非常に複雑なプロセスが捉えられてない、失われているように思います。で、ですからそのことを先生がおっしゃられたことと、非常に近いと思うんですが、もし日本でこのような状況を、研究のから変えていこうとすると、どのような取り組みがいただけるでしょうか。Depuis les années 90 au Japon, la recherche sur la diffusion du japonais dans les colonies a été développée. Donc le Japon a colonisé dans certains pays en Asie de la fin du XIXe siècle jusqu'au 1945. Et à ce moment-là, dans les pays colonisés par le Japon, on se rend compte qu'il existait une sorte de diglossie. Et actuellement, la recherche en la matière est à pointe sur l'exploitation, enfin sur l'interprétation de la diglossie. Mais avec cette idée, la notion de diglossie, il est vrai que, comme tu as dit, qu'on voit moins bien le processus de développement réel dans chaque pays d'Asie. Et à ce moment-là, est-ce que tu as quelques suggestions de ta part pour faire voir le processus soit de comportement langagier, etc. dans cette recherche?
Le problème avec la diglossie, c'est que le locuteur n'existe pas. ダイグラシアのまず一番目の重要な問題というのは、ダイグラシアという概念を使うと、その話者が存在しなくなってしまうということですね。Les langues existent sans locuteur dans la diglossie. このダイグロシアの中ではこの、言語が存在するということになってしまう。Et donc, si vous voulez, et aucune langue en fait ne peut exister sans locuteur. ところがその話者なくしては言語というものはそもそも存在しないわけですね。Les langues qui n'ont pas de locuteur sont des langues mortes, comme le latin. 話者がいない言語というものは、ラテン語のように死語と呼ばれるものになってしまうわけです。Une langue est vivante quand elle est parlée. 言語というものは話者によって話されているからこそ生きていると言えるわけです。Quand elle fait l'objet de représentation sociale. また言語というものはその社会的表彰のそれが話者がいるがために社会的表彰の対象となるものです。Plutôt que de travailler sur la diglossie, il faut travailler sur l'écologie complexe des valeurs des valeurs des langues dans une société. ですからそのダイグロシアという観点から研究するよりもむしろその言語の生態全体的なこの言語の生態系といった概念から研究する方が望ましいんじゃないかと思います。Une langue, c'est une masse de signification. 一つの言語というものにはさまざま多くの意味作用を持っているものです。Et les significations, elles peuvent être contradictoires. で時にはそれらの意味というものは矛盾する意味を持っていることもあります。Les humains ne sont pas des êtres rationnels. つまり人間というものは絶えず必ずしもその合理的存在だけではないんですね。C'est pour ça qu'on fait des robots. もし人間が合理的な存在であったら人間はロボットになってしまうわけです。Parce que les robots, eux, ils sont rationnels. ロボットというのもロボットというのは完全に合理的な存在なわけですね。Ils n'ont pas de sentiments, ils n'ont pas d'attitude. ロボットには感情もなければ態度というものも存在しないわけです。Fondamentalement, ce qui lie l'homme et les langues, c'est justement ces rapports, ces attitudes, ces sentiments. で人間と言語を結びつけている根本的な問題というのはその感情でありまた態度であるということです。Et donc, si vous voulez comprendre les langues, il faut faire des études descriptives. D'abord, les études descriptives vont vous montrer que les langues n'existent pas en tant que système barricadé. まずそこで言語を理解するには、この記述というものが重要なんですけども、単にそのシステムだけではなくですね。Dans les colonies, s'il y a des langues endogènes, locales et le japonais, il y a sans doute des liens entre les langues, et donc ces liens doivent être compris. で例えば植民地の中に現地語というものがあってそこにまた日本語があったとすればですねそこには必ず結びつきというものが何らかあるわけですね。Il y a des locuteurs qui ne parlent pas en japonais, qui ne parlent pas dans la langue locale, qui parlent dans quelque chose qui est entre deux langues. 例えばその植民地の中には必ずや日本語を話さない話者というものもいて、その現地語だけしか話さない話者もいたはずですよね。Donc il faut faire des études descriptives pour voir un petit peu qu'est-ce qui se passe au japonais et qu'est-ce qui se passe aux langues locales dans les anciennes colonies. したがってその植民地の中で日本語の中で何が行われていたかあるいはその現地語の中で何が行われていたかということを考えていく必要があると思います。Quand les gens quittent les régions rurales pour aller dans les villes, qu'est-ce que le phénomène d'urbanisation a comme impact sur les langues? 例えば、人々がですね、農村部から都会に出てきた場合に、都市化が進むわけですけれども、その場合にどういうようなことが行われるでしょうか。Et ensuite, il faut également savoir quels sont les sentiments des locuteurs, les sentiments complexes que les locuteurs ont par rapport aux langues. でその場合にその、田舎から都市に出てきた人々はその言語についてどのような、複雑な、感情を持つことになるかということを考える必要があると思います。Ceci étant, il y a aussi des situations où vous aurez le japonais pur, standardisé, utilisé à l'écrit. この一方では確かに、混じり気のなくて標準化された、日本語が使われていたということもあるかと思います。Donc ça fait l'écologie. Toutes
Ça fait l'écologie avec tous ces différents types d'usages, toutes ces dynamiques, toutes ces attitudes-là. でこのようにさまざまな言語が使われていて、さまざまな言語がダイナミックに使われていて、その全体が言語の生態系というふうに考えられるわけです。Ça, c'est beaucoup mieux comme approche pour comprendre ce qui se passe dans les anciennes colonies que la diglossie. で、このような言語の全体のそのエコロジー、生態系を理解する、植民地の中での言語の全体のその生態系を理解するということの方がダイグロシアを研究するよりもはるかに有効ではないかと考えます。Est-ce que j'ai répondu à la question? よろしいですか？もう時間はもう過ぎてしまったんです。もし最後に何かありましたらもう1点だけ。ジャビン、tu as des questions? Non? On peut prendre une dernière question? Oui, donc, oui. 他何か最後ありませんか？ Non. Bon. Donc la séance est levée. それではどうもありがとうございました。Merci beaucoup. Merci beaucoup. Moi, c'est moi qui vous remercie.